عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma Leqbayel, azul fell-awen ay aytma Imaziɣen, azul fell-awen ay aytma Imselmen, akkit ma tellam, anda ma tellam. Ass-agi ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwet n temsalt, yiwen usentel yeɛna ddin n Lislam, amek i t-ẓẓaren lɛibad, wid ifettun s wayen ur ɛlimen. D acu kan, uqbel ma ad bduɣ, yeɛni, awal ɣef temsalt-agi, teɛna-yaɣ akkit ma nella, ad d-fkeɣ un proverbe kabyle, ǧǧan-t-id lejdud-nneɣ. Anza-agi, le proverbe-agi d wagi: tixsi d idammen-is i tt-yenɣan. Donc, asentel-agi ara ken-d-mmeslayeɣ ass-agi, le résumé-ines d le proverbe-agi i d-ǧǧan lejdud-nneɣ: tixsi d idammen-is i tt-yenɣan. Imala asentel-nneɣ bla leɛḍil d wiyak-agi akken i teẓram deg tugna, d ṣṣḥab icumar. Ṣṣḥab icumar mačči akkit ma llan, nekki qṣadeɣ-d wid yesɛan ttɛaṣṣub u lɣulu fi ddin, wid yesɛan ul d aberkan, ur fhimen ara ddin, heddren ayen ur ɛlimen. Ad ten-tafem di zik ttkeyyifen ẓẓeṭla, ttessen ccrab, ttakaren, xedmen ayen ur yelhin ara. Mbeɛd, telmu ṣṣura-nsen, tugna-nsen tettwassen deg medden, qelben leɛwej-nsen ar ucamar d lqamis. S zdaxel mazal-iten ur izdig ara wul-nsen, maca d lmunafiqin, ce sont des hypocrites, ttwarayen-d iman-nsen zeɛma am akken sɛan un bon comportement, sɛan ssuluk lɛali, maca ad sen-tfiqem, yeɛni, deg waṭas n leḥwayeǧ ur ilaq ara ad ten-tamnem. Ṣṣḥab-agi icumar tabaɛen yiwen n lmadhab yewɛer s waṭas, s waṭas diri-t, d lmadhab n ttɛaṣṣub, d lmadhab n lǧihad n ujenwi, yeɛni i wakken ad nɣen. Ur fhimen ara ddin, ddin-agi n Lislam, deg bezzaf n layat d laḥadit i d-yenna Rebbi sebḥanu belli d ddin n laxlaq, ddin ḥusn ttadarruǧ fi ddeɛwa, ilaq ad tessent ad tawiḍ gma-k ar ubrid n tafat. Mi wiyak-agi heddren-ak ddin, ad truḥeḍ ad tenɣeḍ kan. Mbeɛd ad ten-tafem ɣlin-d ɛla ɛgab n la'imma n Lezzayer contre ccu'un ddiniya, ad ten-tafem ṭeɛnen. Ikel limam ara d-iheddren zdaxel lmasajid, ad ixdem ddurus, ad d-ɣlin ɛla ɛgab-nsen. Heddren tamaziɣt ḥram, heddren lefransi ḥram. Ayɣer theddrem ḥram? D acu i tessnem kenwi deg ddin bac ad theddrem ḥram? Déjà tettaxrem deg l'ibtida'i, deg lprimaire, ur tesɛim ara lmustawa ddirasi. Tufim déjà axeyyaṭ ihedder f uxeddim n uminwizri? Tufim déjà amejjay, lmidsa, igra iman-is ar uxeddim n uɛessas n leɛca? Yal yiwen s uxeddim-is, chacun avec ses propres compétences. Ur ilaq ara, yeɛni, yiwen ad issexleḍ gar ixeddimen. Wa i teẓram deg tugna, deg l'image, atan s ucamar yettaker les claquettes, lɛibad ttẓallan. Ayɣer? Ɛla xaṭer lmadhab-ines d wiyak-agi d Daɛec, d ṣṣḥab-agi n l'irhab i yettaɣen heddren ayen ur ɛlimen ara. D uccanen s zdaxel wulawen-nsen, maca ttwarayen ɣir lqamis u xeddmen ayen ur yelhin ara. Ttaɣen, xeddmen le viol, iɣtiṣab, ttaɣen, ttakaren, xeddmen ayen ur yelhin ara. Ay aytma, ilaq ad nṣeḥḥeḥ yiwet n lḥaǧa. Ur ilaq ara ad tetbeɛem lfatawa i ketben ṣṣḥab icumar deg Facebook, le reste des plateformes, yeɛni les réseaux sociaux, Twitter, ikel akka-yi, YouTube, akkit. Ilaq ad tɛelmem belli ddin-nneɣ, yenna-d Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Surat Al-Anbiya, l'aya 7. D ṛṛeḥma ddin-nneɣ. Ddin-nneɣ d tafat, mačči d ddin, yeɛni, anda ttinim ḥram, ḥlal. Ma nenna-d ḥram i lḥaǧa, tettbin diri-tt am ccrab, yessehlak bnadem. Ulac lmidsan ad k-d-yinin d lḥaǧa lɛali ccrab. Ad nexẓer les études européennes, japonaises, canadiennes, ad k-d-inin belli diri-t, yessehlak deg waṭas n leḥwayeǧ. Ɣas, yeɛni, tiẓurin ǧuzent, maca ccrab ur yeǧuz ara, ɛla xaṭer yettaɣ, yessehlak bnadem. Ixeddem bezzaf les cancers, ixeddem bezzaf les maladies chroniques, am l'hépatite virale chronique, la cirrhose, lmuhim yessehlak. Ɣef waya i d-yenna Rebbi ḥram. Mi Rebbi jamais k-d-yini ḥram i lḥaǧa, alammi d ayen iẓra ɛilmiyan, kečč ara d-ifehmen ad yakzen, yeɛni s tin n tussna, s les informations scientifiques, asallen ussnanen, ayɣer, yeɛni, ḥram. Ad takzet, yeɛni, le raisonnement n ttexmam n Rebbi lɛalamin, ayɣer i d-ihedder akkenni. Xeẓrem daɣen awal n Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an amek i d-ihedder waḥid Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Imi Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni, d ayen yeqra ddin, yesseqra-t Ǧibril ɛalayhi ssalam, yefhem ddin, yesɛa ḥusn lxuluq, yettwassen gar medden ikkel d tafat, akken i mazal Ṛebbi yettweṣṣi-t ɣef kra n leḥwayeǧ. Inna-yas di Lqur'an Lkarim: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Surat Nneḥl, laya 125. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Yeɛni akken tfehmeḍ ddin, ilaq ad tjebdeḍ ayetma-k s tin n tafat, bla ɛqel. Efk-as lweqt i wakken ad yefhem ddin. والموعظة الحسنة, yeɛni uɣal à d'autres exemples, à d'autres expériences, i wakken ad yakez. Awi-yas tiktabin, la science, la médecine, i wakken yeɛni ad yesɛu aṭas n tiktiwin, yeɛni i wakken ad yefhem ddin-agi. Mačči ad s-truḥeḍ s tin n ḥalal wa ḥaram. Ruḥ-as s tin n tafat Ṛebbi lɛalamin. Meslay d wallaɣ-is, qneɛ-it-id cwiya cwiya. Nekkni ṣḥab-iyi tura icuman n twaɣit, heddren belli wid ur yettẓallan ara, ḥram ad ẓummen. Mi ken-d-nnan akka-yi, ḥram kunwi yakan ad tneṭqem, ad teldim aqemmuc-nwen. Tabaɛen ccix ay teẓram deg tugna, isem-is Ccix Reslan, way tura yuɛer, way yuɛer. Ccix-nni ken-d-wraɣ akken i yuɛer di tugna. Way tura ad teẓrem belli ifettu ayen ur yeɛlim, netta yakan ur yesɛi ara ṛṛeḥma deg wul-is. Way yuɛer, lfatawa-ines uɛrent. Nekk ad ken-d-fkeɣ awellih ay aytma, tebɛem lmacayix n ccu'un ddiniya. Nesɛa ccu'un ddiniya, tesɛa lmacayix d lɛali. Ṣṣḥab-ayi icuman ttɛayaren la'imma ixeddmen s teqbaylit. Ṣṣḥab icuman-ayi heddren taqbaylit ala. Ayɣer taqbaylit ala? Taqbaylit d Ṛebbi i k-tt-id-ixelqen, d Ṛebbi i k-tt-id-ifkan deg iles-ik, d Ṛebbi i k-d-ifkan kullec. Iles-ik, afus-ik, la langue-nni s wacu i theddreḍ, d Ṛebbi i k-tt-id-ifkan. Taɛrabt ad tt-id-teqreḍ i wakken ad tessneḍ ddin, taqbaylit i wakken ad tessneḍ idles-inek, ad tessneḍ la culture-inek. Donc ulac deg-s leḥram. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Même Ṛebbi lɛalamin, cuf, yenna-yawen-d لتعارفوا, leqbayel akked ccuɛub, donc القبائل والشعوب لتعارفوا, i wakken ad myussanen s tin yelhan, s wassaɣen, yeɛni igerrzen, iwenɛen, i wakken, yeɛni, ad qqlen dima aytmaten. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Dima ad yili lkaram gar-awen, u Ṛebbi s wacu ara ken-iḥaseb yawm lqiyama, ama axir, mačči lqabila axir n cceɛb, mačči wayi axir n wayi, mačči amellal axir n uberkan. Imi ad tleḥqem ɣer Ṛebbi lɛalamin, ad iẓer acḥal n tafat deg wul-nwen, acḥal ḥasanat, acḥal n lxir i txedmem di ddunit-nwen. D wiyi d miqyas n ttafaḍul عند الله عز وجل. Heddren daɣ ṣṣḥab-ayi yesɛan lɣuluw d ttaɛaṣṣub, ṣṣḥab icuman-ayi n twaɣit, heddren-aɣ-d belli leḥya, acamar obligé ad t-ixdem yiwen. Ala, nekk ssneɣ aṭas n ṣṣḥab icuman xedmen dégâts. Leḥya-ina d ssunna, win yebɣan ad tt-ixdem, ad tt-ixdem. Imi yezdig wul-is, ma yebɣa ad tt-ixdem, ad tt-ixdem d ssunna, mačči waǧiba. Kunwi tfehmem ara d acu d lwaǧib, d acu d lferḍ, d acu d lmustaḥab. Maca tegrim iman-nwen deg ayen i ken-ixḍan, yakan ur tesɛim ara le niveau, tettaxrem deg lǧameɛ si zik, ɛla xaṭer ur teṣliḥem ara di leqraya. Heddren-d belli daɣen ṣṣḥab icumar-ayi belli sport ḥram ad t-ixdem yiwen. Nekk ad ken-d-iniɣ, ẓrim iwacu i ttnim ḥram a ṣṣḥab icumar, theddrem-d ḥram ɛla xaṭer aɛebbuḍ-nwen d ameqqran, tettettem kan tgarem ɣer uɛebbuḍ-nwen, tcuffem. Tcuffem aɛebbuḍ-nwen, tegganem zdaxel lmasajid. Ulac win i ken-iẓran ara tegganem zdaxel lmasajid, tettreqqiɛem iḍarren-nwen 90 daraǧa wala 180 daraǧa. Theddrem daɣen leqraya deg uɣerbaz ḥram. Ayɣer? Tefkim-d ssebba, lecyux-nni, niɣ akka, niɣ akka. Lɛuj atan zeg-nwen kunwi. Uma lɛilm, yenna-d Ṛebbi lɛalamin, tafat, ilaq yiwen ad iqra. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Leḥram atan deg uqemmuc-nwen kunwi. Atan deg wulawen-nwen kunwi. Ur ilaq ara ad teftum akken ma tellam, ur ilaq ara ad teftum di ddin. D ayen i ken-ixḍan. Tettaxrem deg lǧameɛ, ur ilaq ara ad tqeṭɛem i lɛibad nniḍen ad ɣren, ɛla xaṭer lhadaf-nwen, iswi-nwen, le but-nwen, l'objectif-nwen, la finalité-nwen, ad intacer lǧehl gar lɛibad i wakken ad tesseddum tiktiwin-nwen, tiktiwin n lǧehl d l'irhab d Daɛec, u ad tesseddawem lɛibad akken tebɣam. Ttṭaɛinen kan deg lumuṛ n ddula, tesɛa les défauts, niɣ ccu'un ddiniya, niɣ limam-ayi, atan akka, atan akka. Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, Sidna Nuḥ d nnbi, mmi-s d lkafer. Inehhu Sidna Nuḥ mmi-s, ihedder-as: ala, ur ttabaɛeɣ ara abrid n Ṛebbi, ad tebɛeɣ abrid n wedrar, ad aliɣ adrar, d netta i iɛeṣmen f le déluge, ṭṭufan-nni i d-ifka Ṛebbi di lawan-nni. Inna-yas Sidna Nuḥ: ala, ala, xaṭi, mačči akka. Iban Ṛebbi ihedder-d waḥid d nnbi, Nuḥ ɛalayhi ssalam, inna-yas: wayi atan iffeɣ i ubrid n ṛṛeḥma, icaṭ lɛebd-inu, icaṭ i tenhit deg-s. Imala ur ilaq ara ad nṭeɛɛen deg les défauts n lɛibad. Yal yiwen ad iẓer le défaut i yesɛa netta. Wa d-iniɣ daɣen di taggara, ddin-nneɣ d ddin n ttafahum, ddin ḥusn lxuluq, ddin ḥusn lmuɛamala, d ddin n lfehm u ttafahum. Yennayer matalan daɣen, ur ilaq ara yiwen ad d-yini ḥram, akken i t-id-heddren ṣṣḥab icumar-ayi. Nekk i ttḥibbiɣ, yeɛni, lmacayix n Bgayet, am Ccix Bilal Udni, Ccix Bilal, Ccix Bubker Ṣeddiqi, Ccix Kamil Baburi, d wid ixeddmen, yeɛni, deg ccu'un ddiniya, lḥemdulillah, tutlayt s teqbaylit, ddurus-nsen wenɛen d lɛali-ten s waṭas. Heddren-d belli tteqwim lfilaḥi d Yennayer. Yennayer-ayi ur yesɛi ara assaɣ waḥid ddin, yesɛa assaɣ waḥid temɛict n umdan. Ṛebbi ur t-iḥerrem ara. Ṛebbi ma iḥerrem lḥaǧa, zi-s leḥram. Yennayer ulac zi-s leḥram. Ayɣer ad t-id-tḥerrmem? Zi-s lfayda i temɛict, yeɛni, n le citoyen, lmuwaṭin, n umsedrar. Ǧǧemt ad iɛic, ad ixdem l'économie n tmurt-nneɣ, u ad twenneɛ temɛict n lmuwaṭinin, ncallah. Ihi, ddin-ayi ilaq ad t-nefhem belli d ddin n ṛṛeḥma, ur ilaq ara, yeɛni, ad txeẓrem aṣḥab icumar-ayi, ur tjebdem iman-nwen f tẓallit wala f ddin n lislam, ilaq ad txeẓrem ar wawal n Ṛebbi lɛalamin. Ar ass-a, les scientifiques japonais, américains, canadiens, européens, jamais kksen-d, yeɛni, les fautes deg ddin n lislam, cekkren-d aṭas n leḥwayeǧ yellan deg ddin n lislam, akken yetteddu zzman, akken ttdikuvrin-d liɛǧaz lɛilmi fi Lqur'an Lkarim. Xeẓrem, yeɛni, les conférences yexdem Zakir Naik, c'est un Indien n Lhend, ixdem, yeɛni, les conférences, ma sha Allah, yeɛni, beyyen-d les fautes n ddiyanat nniḍen, yeɛni, qui sont falsifiées, ce sont de fausses croyances, ibeyyen-d, yeɛni, qimat n ddin n lislam gar tiyaḍ, u lḥemdulillah. Donc, ad ken-d-iniɣ, ad ihdu Ṛebbi, yeɛni, wid i d-ixleq, ad ten-itebbet Ṛebbi deg ubrid n tafat-ayi, ṣṣiraṭ lmustaqim. Wa ken-d-iniɣ, ad ken-iɛin Ṛebbi deg leṣlaḥ, deg ubrid-is n tafat. Wa ken-ibarek Ṛebbi deg Remḍan-ayi, ncallah, ad t-id-tẓumem di ṣṣeḥḥa, d lɛafya, d lbaraka, ncallah. Ad ken-ǧǧi di leɛnaya n Ṛebbi subḥanu, ar timlilit.